Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziya bicíbbar, 12 tarík, 9 mac, 2024, Careful channel or torfóttun añí onorar bái SK Ashraful Islam. Goto haliya Rohingya Solidarity Organization, RSO loiyóre ar Mog bagi loiyóre zibá Rohingyar tonzim ARSA ba Alekin hoó, ítara dunúa miliyóre RSO r uore zobordós maramari. Yárfore ar Rohingyar kissú neta keta ókkol boniyóre Rohingya zatir neta buli hoi foriso diyóre zibá Rohingyar songgothon RSO asé, ibáre hótom goríbolla buliyóre bura hórkot ókkol gorédde yiáno zana giyé. Goto haliya ze maramari óiye RSO loiyóre ar Mog bagidde ARSA dunúzon miliyóre, e Rohingya tonzim eggúare fúraibólla buli sar, zibá niki Rohingya Solidarity Organization, RSO, ibáre fúraibólla buliyóre tará becá becí mehénnot ókkol gorér, kintu honó hodin fúrai nofaríbo. Zetodin Allaye tonzim ibáre duniyair mazé basai raké, etodin foijjonto zendilla gorí cesta goríba goró, zendilla mehénnot goríba goró, kintu honódin dóngco gorí nofaríba, yián monot rakíyo. E ARSA hoódde íbaye nizor zatir faida goródde óti gile Mogor fúañti sáat di, Mogore rasta dahái diyóre Rohingyar ar uggúa tonzimore dóngco goríbolla saádde óti gile, iíne hoddúr nizor zatilla buli faida goríbolla sar, nizor zatire bálai goríbolla buli sar, nizor zatire ekkán salta dibolla sar hoódde yián onoráttu hoddúr biccác? E Rohingyar tonzim zibá niki ARSA Alekin buli hoi asé, ibáye yar age 2022 salor mazé yó Mog loiyóre RSO loiyóre maramari óiye dé thaimor mazé, ódode Alekin iín fúañti accíl dé yián onorá ekkán agottú bídhiyore soón. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí uggúa ARSAr zimmadar, fura duniyar muúntu ekkán hók háñsa zahér goittó sair. ARSAr dhoóñr dhoóñr háñtzon boro boro zimmadar komandar ókkol, Zubair, Háfez Yunus, Rofik, Hekim bái, endilla Musa, Musa Kolim, ítara 40 zon, 45 zon foijjonto fuain loiyaré, Háledor ar Ataullar, Moulovi Mustakor icára loiyaré, RSO r mujahidin báiyain loiyaré, Arkan Armir loiyaré ze fait óiye uttor mikká gáñthir mazé, héçe zaiyaré, ítara Arkan Armir fúañti óiyaré, endilla RSO r mujahidin báiyainore maijjé dé yián dhoóñr ekkán onniyai óiye, dhoóñr hosúri óiye, yián fura duniyar muúntu añí zahér goittó sair. Tóile ítarar aró ulda, ítara Arkan Armir fúañti óiyaré RSO r mujahidin báiyainore maitté aiccé, ulda taráttu héndilla háñtzon foijjonto fuain mori giyégoi, háñtzon foijjonto fuain gáil ói giyégoi, aró tará nuksan háiye. Nuksan hái baade yó tará Alla naras óiye dé yián ehón ehón dahá zadde, ítarare Arkan Armiye fura Arkanor mazé lora lora fiçer, lora lora fiçer dé yián hálak onorá dahá zar. Tóile onorá fura duniyar maincé e hotágan zanilo dé, ítara Arkan Armir fúañti óiyaré RSO r mujahidin báiyainore maijjé dé yián, Alla naras óiye dé yián dahá zadde yián. Tóile añára yó zodi RSO r mujahidin báiyainore maijjé dé yiánor ekkán Alla naras óiye dé hétolla, añára yó ARSAr zodi sóbuthá dilot tákile dilottú niyalai félai. Kiyólla ARSAr sóbuthá tákile añára loi Alla naras óibo dé hétolla. Tóile añára fura duniyar maincé hotágan zani loi dilottú añára ARSAr sóbuthá niyalai félai, Alla naras ói zaibói. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Onorá deikkón dé bídiyo gánor mazé ze manúiccúnor nam dóijje, manúic iín óilde komandar boniyóre RSO loiyóre maramari óiye dé thaimor mazé fúañti, Mogor fúañti maramari goittó aiccé dé e manúic iín. Eçe mara háiye dé hozon yián onorá fúinnon. Zibá hoiyé ibá óilde Moulovi Jaber buli hoó, ARSAr uggúa boro komandar. Onorá ki buzí fanor Rohingya zati ókkol? E zati ibáye, e ARSA hoódde ibáye honódin añárar Rohingya zatir hamoré ojuto mazé aito nodibó, zetodin foijjonto duniyar mazé tará basi asé, etodin foijjonto. Ítara honódin Rohingyar faida hodé yiánoré nosá, Rohingyare duniyaittún ekebare musí félaibolla buliyóre saádde ói ki no yián onorá ekká gorí sinta gorí soón. Zibá 2022 salor mazé Mog bagi loiyóre RSO loiyóre maramari óil. Ibá mazé Añárar ze báiyainún niki espothor mazé accíl, itará nizor sugé deikké dé ARSAr fuain Mogor fúañti accíl de yían. Toi itará ki Ruháingare fana goittó sár, náki Ruháingare bálai goittó sár dé? Aññí onoráre ekkán hotá hoitó saiyum, tar age arekkán hotá hoiyum. Aró kissú Ruháingar lidar ókkol forisoi diyóre, onorár muntu tarár sóbire tulí dóra no dóra ehón cómmanor goríyore. Tará oinno decór mazé boói táki nizor zatir fáida gorór bóli hoiyóre honódin cúndor gorí abas tuillé de eéno nái. Zatire zulúm goródde yíanor mazé zulúmolla bóli hoiyóre ki gorí faijjé hoódde yíano kissú nái, kissú goijjé de yían nái. Aziya zatir bálai gorór bóli hoói, ziín Ruháingar tonzim, Rohingya Solidarity Organization, RSO asé, cúdu ibáre fana goríbolla, ibáre dóngco goríbolla bóli ze manúic óne fisáli fori táikko, bicí búlor mazé asón, nizor rastagán nize thík gorí rakón. Otódin foijjonto ei Ruháingar tonzim zibá RSO asé, ibáre fúrai nofaribá, zotódin Allaye nofúra. Onorá zanon, yar agor becá-becí istori ókkol, becá-becí histori ókkol zanon de, istori no. Onorá ziín hoón, ziín niki dhoilla bodhoilla kissú goríbolla soón, iín nizeré nize istori banai boi táikkon de, ibá istori no, ziyán histori asé Ruháingar, ei RSOr, Ruháingar gurúp zibá RSO asé, ibár histori ziyán asé, yían onorá cúndor gorí soóngoi. Ibá hon thaimor mazé hondilla hondilla accíl, keéngoríyoré ibáre Allaye thíkaiyóre raikké de yían. Hondilla hondilla manúic ókkolé dóngco goríbolla sail de yíantu. Toi aziya onorá iín ki gorón de? Héঁ, Ruháingar bálai gorón. Ruháingar zodi nizor decór mazé loizaibólla, Ruháingalla bálai goríbolla soón zodi gile, Ruháingalla bóliyoré, Ruháingar uggúa gurúp, háñtiyar doijja tonzim, hámaka laibó de yían onorá zano né? Onoráttun aró gorá foittó de taráre mozbut gorí, cúndor goríyoré, zeikká gorá, zendilla goríyoré, zane male zendilla gorí gorá foré, endilla goríyoré, mozbut goríyoré, nizor uggúa zatir bútottun tulíyoré, endilla Mogor biruddé, Bormar biruddé zuddó gorí, añára nizor decór mazé añára zaiyum de, añára yó zati, añárattun ostor dóijja zati asé, añára yó zuddó goríya. Eén hoiyóre powerful gorí hoó foittó de thaimor mazé. Aziya asé de únoré kiyólla dóngco goríbolla soódde? Hé begairot ól. Ekká gorí de gairot nái. Foriyar decór mazé boói táki táki gal mari mariyóre baade dhoilla bodhoilla gorí, meén gorí, meén gorí mi hoódde. Ki goríba de, nizor fáidagan nize goródde, nizottún honó dec nolaibó, nizorá eçe ze zagat giyón e zaga mazé selthar loiyóre asón de yíanolla bóli gal ekkán asé, gal yían mari mari zati ibáre bisi bisiyóre aró ho bosór háiba? Ki nizor, zará gal maró tará ki nizor zan diyó náki mal diyó, nizor ki hát gúci diyón? Úñciyar ói zogói. Gal maribár age nizor gal yían hotódin thikibó, hotódin basi faribó hoódde yían nizoré nize fáisala goríyoré kissú. Aññí onoráre arekkán sóçor mazé hotá hoói, baçír mazé onorá buzíbolla bóliyoré cectha goijjón. Ehón Ruháingar uore ze obostagín solér, dhoilla bodhoilla gurúp ókkol loiyóre, eçé bútor uggúa gurúp mochúr, zibá Rohingya Solidarity Organization, RSO, bóut furan tonzim, bóut duniyaiye siní. Ar Mokodde Bormá hoóde ínolla hondilla goríyoré íba uggúa hómki loiyóre hondilla uggúa dhoror mazé asé dé e gurúp íbar zoriya. Ítaralla bóliyoré ehón Mogólla bóliyoré hás gorí bicí keñça boni táikke dé Ruáingar gurúfor bútor íba óilde RSO. Yárfore ar uggúa zibá ARSA ba Alekín hoór. Tóile ibá kiyólla hómki, ibá hallá bóliyoré dhor ói táikke dé. E ARSA hoódde íba Ruáingalla bóli hás gorí Ruáinga am pafilikolla bóliyoré bicí hoilé bicí keñça. Endilla gorí zendilla niki RSO hoóde íba Mogólla bóliyoré boro uggúa keñça boni táikke, boro uggúa hómki boni táikke. Endilla ARSA hoódde íba Ruáinga zatilla bóliyoré, am pafilikolla bóliyoré endilla keñça boni táikke dé, endilla féñza boni táikke dé, Ruáingalla boro dhénjas hotornak parthi óilde íba ARSA hoóde íba. Tóile zetodin foijjonto tará asé, etodin foijjonto Ruáingar honó hazoré muúmikká zaito nodibó. Ítara zodi Bormá táke dóile Bormár loi cíyar dibó, zodi Mok uçé dóile Mok loiyóre cíyar dibó, ki ítarattú sola foribó. Tóile ítara lebari gorí gorí ítara fot dahá dibó, baade ítara yían no añçaibólla, tarálla hámaká gom táka foribó. Meén hotá óilde eddúr, toi ítalla hoóidde onorá fottí ekzone báfa sinta goríyoré ki goríle bála óibo dé añárar zatilla bóli, yíanor mazé kissú hotábattára hoibám bóli aññí